viasala sya ene nthĩ. Maineenea kyathĩnĩ kya mathiko ma nyinyia wa seneta wa Kiambu Karungo wa Thang'wa, Mama Lucia Wangui Thang'wa, kauntinĩ ĩsu ya Kiambu kwĩ ĩyoo, atongoi aa evo Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, katĩ wa angĩ, nĩmaweta kana President Ruto nĩwe ũkwenda kwosa sivitalĩ wa Nairobi Hospital na ĩngĩ kwĩthĩwa ainengane kandalasi sya silikalĩ kwa anyanyae. Joseph Kĩtheka na maũvoo aa. Bwana Kalonzo. Ndongoi ii syolĩ nĩsyaendee ũtũla mũtĩ silikalĩ ungu wa President William Ruto kwa kĩla meũweta ta wĩthĩĩtwe ilikĩla viasala syĩ kĩvathũkany'o sya kĩmbene, o ũndũ ũmwe na kwenda ũitw'ĩkĩthya imwe syake kwa nzĩa ĩtaĩlĩte. Unajua huyu Kasongo na watu yake wamejua wanaenda nyumbani. Sasa wanasema ati ni injury time. Wamesema waibe kila kitu kwa hii dunia ya Kenya, ndio wakienda nyumbani wakuwe na mali. Na yeye amekasirika, naambiwa hakulala, hata hakukula. Amekasirika, haongei hata kama rais, kwa sababu jana tumemtoa nyama kwa meno. Alikuwa amepanga kuiba Nairobi Hospital, tukamwanika, hiyo imepotea. Alikuwa pia amepanga kuiba shilingi bilioni 7 ya project inaitwa Nairobi Railway, ambayo inakuwa funded by the British. Kuna contractor amequote 22 billion, anaitwa China Railways. Mtu ya Kasongo anaitwa CBRC amequote 29 billion. Yule amepata tenda ni huyu wa 22. Kasongo amesema ipatiwe ya 29. Bilioni 7 apewe. Amechukua huyu wa 22 billion, ameweka kwa ndege, amedeport yeye. Ndeto sya ndongoi ii syũka mũthenya ũmwe ĩtina wa kwĩtha kwĩ ĩyoo manaumbũlile atongoi amwe ma sivitalĩ wa Nairobi Hospital ta maneekiwe mbĩnĩ kwa nzĩa ĩte kũeleeka, vala kwĩanana namo meũweta Ruto ta ũkwenda ũlikĩla ũtongoi wa sivitalĩ isu nĩ kenda kwĩyĩuna mbene, o na kwĩtha ĩte ungu wa ũtongoi wa silikalĩ, mayenda President eyumĩlye kũelesya wendi wake vu nĩ mwaũ. Dr. Obwaka na wenzake Chris Bichage wameachiliwa kwa dhamana, personal bond ya 5 million. Mimi mwenyewe siwaamini wakisema wamekubali Nairobi Hospital is a private hospital. Itatubidi tuweke macho, wanting to make it a public liability company, hospitali ambayo ilianzishwa in the 50s. Matongoew'e nĩ ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua na mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nĩmaumbũla kana mo ta ũlei mayĩsa ĩkala nthĩ malyaĩlye maũndũ mathũku maendeeye na viasala ite sya kwendeesya itwaĩw'e maiweta me metho, o na meew'a kĩndũ kĩendete ũtee na mĩao kĩenda ĩkwa nĩ silikalĩ makaweta mĩtũkĩ kũla kwĩ mwene nthĩ, o ũndũ manaumbũlile kyu kya Nairobi Hospital. Kalonzo aikany'e silikalĩ kana mayĩsa ĩtĩkĩla atandĩthya kuma nthĩ sya nza kũlikĩla viasala sya Kenya itaatĩĩe mĩao. Na nikwambie Kasongo, hapana ita watu wezi. Mambo ya wizi ikiongewa Kenya, hakuna mtu ajui mwizi mkuu Kenya ni nani. Wewe unasema ati watu wameua watu. Tukianzia Kiambaa Church, 2007, Gen Z. Alitembea kila pahali, tumekuwa sekta ya uchukuzi. Jomo Kenyatta International Airport. Tulienda kotini kusimamisha na Kalonzo, sasa amerudi kule, anarudisha Adani. We will not allow even foreign investors to participate in illegal investments. So for you, therefore, at the level of the Senate, we are giving that warning that if you think you're going to take whatever it is and put it in infrastructure bond, unaleta pesa zako, ujihadhari because we will follow. Joseph Gĩthengi, livoti ya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Kavindanĩ kau, nake President William Ruto nĩwatũla mũtĩ ngalĩko ya ũlei kwa kĩla ũkũweta ta mena ũteti wa kĩ-mbaĩ na kũvalaany'a Akenya. Aineena kavinda ka ndambũka yake ya maendeeo isionĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Kakamega, Vihiga na Busia kwĩ ĩyoo, Ruto nũwetie kana ũteti ũũ wa kĩ-mbaĩ na kĩvũthya nĩ ũtiĩtwe na nĩ ĩvinda, ayongela kana siasa ii nĩsyo itũngĩte nthĩ ya Kenya na ĩtina, na ũtongoi wake ndwĩtĩkĩla ũteti wa mũthemba ũũ, vala waweta kana atongoi ma tene makosie woni wa kũtwaa Kenya na mbee. Hosea Kĩmanzi nũkũelesya. Mũsumbĩ William Ruto aineena ndambũkanĩ yake ya maendeeo isionĩ kĩvathũkany'o kaũntĩnĩ ya Kakamega, Vihiga na Busia, nĩwaweta kana ũteti wa kĩmbaĩ nũtumĩtw'e Kenya ĩselewa na nĩ ũteti ũtiĩtwe nĩ ĩvinda. Aiweta kana ngalĩko ya ũlei nĩyo ĩtiĩtwe ĩitwaĩĩsya ũteti ũũ wa kĩmena na kũvalany'a Akenya. Siasa ya Kenya imebadilika. Unajua, kuna watu wamechelewa na akili ya zamani. Kuna watu wanafikiria ya kwamba matusi na kuitana majina na mambo ya fitina na mambo ya sarakasi na mambo ya ukabila ati inaweza kupeleka Kenya mahali popote. Mimi nawauliza watu wa Budalangi, fitina inaweza kupeleka Kenya mahali popote? Vitimbi inaweza kupeleka Kenya mahali popote? Siasa chafu ya kuitana majina inaweza kupeleka Kenya mahali popote? Munasema fitina hatutaki, mambo ya ukabila hatutaki, mambo ya ubaguzi hatutaki. Tunataka tushirikiane. Ama ni aje, my friends? Ĩngĩ mũsumbĩ aiweta kana ũteti ũũ ndũtonya kũtwaa nzĩa ya Kenya na mbee, na nĩwĩyũmbanĩtye kũkwatany'a ene nzĩ kwĩsĩla mĩlati kĩvathũkany'o ya maendeeo. Kenya hii iko na Wakenya milioni 56. Hawa Wakenya wanataka watoto wao wasome, wanataka watoto wao wapate kazi, wanataka hospitali ifanye kazi, wanataka barabara itengenezwe. Nyinyi wachana na jina ya William Ruto. Hawa Wakenya wanataka kujua sera yenu ni gani, mpango yenu ni gani, maono yenu ni gani. Wachana na fitina, wachana na sarakasi, wachana na vitimbi. Kenya inataka kusonga mbele. Kenya hii imechelewa miaka nyingi kwa sababu ya viongozi wenye akili duni. Hawajui mambo ya kupanga Kenya. Kazi yao ni matusi, kazi yao ni fitina, kazi yao ni sarakasi, kazi yao ni ukabila, kazi yao ni ubaguzi, na wanataka kugawanya taifa letu la Kenya. Kavindanĩ kau, aĩmĩki ma ngalĩko ya ũlei kwa kĩla ũkũweta ta mate na mawoni ma kũtwaĩsya nzĩa ya Kenya na mbee, aiweta kana nĩwĩyũmbanĩtye kwĩlitany'a namo ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Si nyinyi mnasema nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua? Sasa mimi nataka niwaambie wale majamaa, wacheni kujifanya bwana. Wacheni ufala. Wacheni kutubeba ujinga. Nyinyi sio ndio mtaamua. Hawa wananchi ndio wataamua. Kujeni na sera yenu. Kujeni na mpango yenu. Mtuambie ajenda yenu. Hawa wananchi wako na akili, wataamua. Wanajua nani ako na sera, nani ako na mpango, nani ako na ajenda. Ni kweli ama si kweli? Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Tũisonga na mbee nĩ kana mũũngamĩi wa maũthũkũmi vomanĩ ya President State House Katoo Ole Metito nĩwavũthĩĩsya ũneenany'a ũla ũendee wa kana State House yĩthĩĩtwe ĩitũmĩa mbesa mbingĩ ũisianĩsya na budget ĩla mbĩtũkĩthye. Katoo avikĩte mbee wa nzama ya maũndũ ma nthĩnĩ mbungenĩ ya katĩ nũwetie kana State House yakũlĩtye ĩnewe kĩmanza kya silingi bilioni 18.3, ĩndĩ mbunge yamanenga bilioni 8.5, na vala wakũlya nzama ĩno kũvĩtũkĩthya ilovia ila itialĩte nthĩnĩ wa budget ya mautĩĩo. Benjamin kana Mwaka Mweũ nũkũelesya. Ĩtina wa kwĩthĩwa kwĩna ũneenany'a mũvyũ kwelekela ũtũmĩi wa ilovia vomanĩ nene ya mũsumbĩ, yu mũũngamĩi wa ũthũkũmi vomanĩ ĩno, Katoo Ole Metito, nĩwavyaĩa ĩtheka kana nĩkũtũmĩkĩte kĩmanza kya silingi bilioni 17 nthĩnĩ wa mwaka wa ũthũkũmi wa 2025/26. Katoo avikĩte mbee wa nzama ya maũndũ ma nthĩnĩ nthĩnĩ wa mbunge ya katĩ nĩwaweta kana voma ĩno ya mũsumbĩ yĩna maũthũkũmi maingĩ mekwenda ilovia ũisianĩsya na mĩvĩa ĩngĩ ya silikalĩ. I know this committee doesn't rely on what is being said in the media out there, on TV interviews, or what is being said in public barazas. But it's also good to correct those who says that don't make comparisons of administration, make comparison on efficiency. How did you spend what you allocated? State House is actually bigger than even some of, even three ministries put together. And the other thing out there is people try to make comparison, how much was spent in the last administration, how much is being spent in this, in State House. And it is not about how much was spent, but How was it spent? Amemba ma nzama ĩno maimũkomany'a Katoo na maũkũlyo mavyũ ma nĩkĩ voma ĩno ya mũsumbĩ yĩthĩĩtwe ĩitũmĩa ilovia mbingĩ kavindanĩ kala kwĩna maũmũ ma mĩkalĩle, amwe maitetea matambya ma President William Ruto kũkomana na ene nthĩ vomanĩ ĩsu. How many Kenyans had ever visited State House before President William Ruto? It's an opportunity to visit State House. Even if you are angry, you go eat there one day and you come out with 10,000. There's no problem. I accept that he's the president, and the president is free to do what he wants to do in terms of hosting his people. But my issue is on prudence. Is it prudent to spend so much on hospitality when many Kenyans are going hungry? Katoo yĩngĩ nĩwaweta kana nĩ mavĩtyo kwa Akenya kwĩthĩwa maithi kotinĩ kũũngamya President William Ruto aikomana na ene nthĩ nthĩnĩ wa voma ĩsu ya kĩũsumbĩ, na vala wathingilĩla kana vai ilovia mbee wa ila ivathĩtwe kwelekela State House itũmĩkĩte. The Kenyans are so litigants. I saw the other day people going to court to stop the president from having delegations in State House. That is a public office. State House is a public office. Nothing stopped 10,000 Kenyans to have a meeting in their public office. We asked for, the resource requirement was 18. Then we were given 8.5. That is 49%, less 51%, which will go up to 16 in total from the beginning of the financial year, is 16 of the 18. So we are not being given more than what we requested. Nĩ livoti ya Vilingi ya Maũvoo, nĩtawa Mwaka Mweũ. Ene nthĩ kauntinĩ ya Makueni nĩmatũla mũtĩ ngavana wa kaunti ĩsu Mutula Kilonzo Junior kwa kĩla maweta ta kũvathũla kĩsio kya lelũnĩ wa Mombasa Road kĩ-maendeeo, vamwe na kũnyamaasya amwe ma athũkũmi make ala maumĩte kĩsionĩ kĩu, na mũno maminista ma aka. Maineena ĩtina wa kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo sokonĩ wa Makĩndũ kauntinĩ ĩsu ya Makueni, ene nthĩ asu mbee nĩmakosoa ĩtambya ya kũmũvuta minista wa ũĩmi Elizabeth Muli vataingwa itumi mbĩanu sya kĩu kwĩkwa. O ĩngĩ maiseng'a nĩkĩ vataaĩsa kwolootwa minista kusũsya yanya ya minista wa tene wa ũtandĩthya na ũvangi wa masoko ũla watiiwe nĩ Doctor Sonia Nzilani, ũla weethĩiwe atiwa nĩ thayũ mweinĩ wa 11 mwaka mũvĩtu, na waumĩte kĩsionĩ kĩĩ kya Mombasa Road. Mũlei Mũlinge nũkũelesya. Nĩ kavindanĩ kala matwaĩsya mĩatĩanĩo sokonĩ wa Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni, vala ene nthĩ aya monany'a kwa makwĩanĩwa kwoo nĩ ũthũkũmi wa ngavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior kĩsionĩ kĩla kĩkumĩa lelũ wa Mombasa Road kauntinĩ ĩĩ ya Makueni. Mĩradi mingĩ ĩla yĩ Mombasa Road nĩ ngwamu na vai kĩndũ kĩendee, na kũtũvutĩa mawasiri maitũ ala twĩkwetye wĩnthĩa ũendee na kũete piko nene kwitũ Mombasa Road. Vasi vo kĩthĩnzĩo kyeetetwe nĩ kĩvũtha kĩbwana kya ngũkũ nĩkyakwamie, na waĩlĩte nĩ ũkĩminũkĩlya, na entha kĩu function wĩtũtavya twĩnthe tũte na wĩkwatyo ĩũlũ wa kĩthĩnzĩo kyu kya ngũkũ. Kĩngĩ nĩ kĩthii kĩĩ kya ndengũ. Ithyĩ nĩtwĩyunisye na twaĩma, na Yeova nũtũathimie mbua, kĩla mũndũ nũvandĩte. Kwoou o nakyo kĩthii nĩtũkwenda kĩthele, nĩ kana wĩnthĩe mazao maitũ nĩtaete vu kĩthiinĩ, na nĩtakwata vaita ũtonya ũtũuna. Andũ ma Mombasa Road, tone wĩa waku ta ngavana, na ũyekana na ũvakusi. Vaa maiteta kana nĩmethĩĩtwe mavathũlĩtwe mũno kĩmaendeeo kuma silikalĩnĩ ya kaunti ya Makueni. Hatujaona kazi ya government yenye iko kwa saa hii. Ni ombi langu kwa the president, His Excellency President William Ruto, kama huyu governor ameshindwa, kama eneo ni kubwa ya Makueni County, tugawanyishiwe sisi huku upande wa Mombasa Road, tuwe na kaunti yetu, na huko wabaki na hiyo kaunti yao ya Makueni, sababu huku hakuna maendeleo yeyote tunaona. Na tunakuomba, kwa maana sisi tulikuchagua wote, tunaomba tufanyie kazi Mutula bana. Ene nthĩ aa angĩ meteta kĩla maweteta kũnyamaaw'a kwa athũkũmi ma kaunti isu ala maumĩte kĩsionĩ kya Mombasa Road, na mũno maminista ma aka, vala menda minista ũla ũnavutiwe wa nĩma Elizabeth Muli kũtũngĩwa wĩanĩ, na angĩ menda mwanya wa minista wa ũtandĩthya kauntinĩ ĩĩ kũsiw'a ĩtina wa kwĩkala vakuvĩ myei 5 ũte mũsisi ĩtina wa kĩkw'ũ kya ũla waĩ minista wa ũtandĩthya Doctor Sonia Nzilani mweinĩ wa 11 mwaka mũvĩtu. Twĩ na woo mũno nũndũ wa kwona waziri kũvutwa kwake, nũndũ eambĩĩe revive kĩthii kya ndengũ, na imwana syĩ syambĩĩe ũtegea wĩa vu. Yu kũũngamya kwa waziri wĩa yu, vu maoneka mawĩa nĩmekũũngama, na ithyĩ gavana twĩkũlya kwa ndaĩa, wethe ndwenda ũthũkũma Mombasa Road, nũndũ mĩthenya ĩla ĩtialĩtye ndũthũkũma, ũtũekee waziri aminũkĩlya ĩvinda yake, na twĩonanĩa siasanĩ. Kwa ka ECD aete ũvoo wa lĩu syana ECD, asyoka yĩngĩ a equip vocational training centers. Kwa wĩthĩ twasya, na ĩla ũnalikile kwa agriculture, pia nĩtũnonie wĩa wake. O mĩtũkĩ mĩtũkĩ, kwa ĩvinda ya mbee kuma Mutula alika kĩvĩlanĩ, tweethĩwa na show, onethwa yeethĩiwe ya mũthenya ũmwe ta field day, lakini weethĩa nĩtwoona Waziri Elizabeth atũtũngĩa show, na mwaka ũũ nĩtwĩkwetye mũno atũetee kĩndũ kĩnene vaa Makĩndũ, nũndũ afanyi biashara nĩtwafaidikie mũno. Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tũisonga na mbee nĩ kana atongoi onthe nĩmendeka kũthũkũma kwa vamwe kũthengeesya maendeeo kwĩ mwene nthĩ vate kwĩkĩa mĩvaka ya kĩ-ũteti. Ũũ nĩ wĩtano kuma kwĩ MCA wa Matũngũlũ ya umĩlonĩ wa sua Julius Mũnyoki aineena ĩtina wa kwambĩĩsya ĩseso ya kũnengane mavalũa ma syana ma kũsyawa wodinĩ syonthe sya Matũngũlũ, vala waweta kana ve ene nthĩ aingĩ mate na mavalũa o na ivandĩ, nĩkwĩthĩwa movisi me kũasa na nĩvatonyeka makethĩwa matakũnaa kura, na thĩna ũũ kũtũa myaka mingĩ. Boni Mũtĩsya nũkũlivoti. Julius Mũnyoki wetana no nginya atongoi mathũkũme me mũamba kũthengeesya maũndũ ma maendeeo ndũanĩ, na mũno mũno kũkunĩkĩla maũndũ ala maũnyamasya ene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ kona syonthe vaa Kenya. Nĩenda ũkũlya atongoi onthe ala asakũe na ala me ivĩlanĩ, mwene nthĩ, mwene nthĩ ena haja ya kũthũkũmwa. Eka siasa, nũtonya ona ita siasa, lakini iti siasa. Mwene nthĩ nũkwenda kũthũkũmwa. No nginya tũthũkũme na ngavana, na no nginya tũthũkũme na president. Silikalĩ ĩla yĩũka ĩngĩ, tũkathũkũma o nayo, ũkambĩthĩa ikonĩ ndiĩvũa. Ĩla ĩngĩ yĩũka, ũkambĩthĩa va? Lakini for now, tũthũkũme na silikalĩ ila syĩ ovisinĩ nĩ kenda twose syĩndũ. Nũndũ ninyie nasakũiwe UDA Matũngũlũ yonthe nĩ o nyoka. Ĩsu nĩ ngovia ya national government. Nĩkĩĩte ngovia ĩngĩ ya county. Na ngwatanĩsye ngovia isu syelĩ na atongoi ala angĩ, nga make sure kana ovisi wa ivandĩ, ovisi wa birth certificate, na Huduma Center in general yooka Tala. Vai weta kana ĩthĩwa lainĩ wa mbee kũsukuma maũndũ ma maendeeo, na mũno mũno kũthengeesya maovisi kwĩ mwene nthĩ. Ainengane ngelekany'o na ĩseso ya kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura kana kwosa ivandĩ, kĩndũ kĩla kĩthĩĩtwe kĩithĩny'a ene nthĩ. Na nĩenda ũneena na registrar, nũndũ yĩno ii syĩ sya ila dharura, syĩ sya haraka. Yu nĩthi ũka registrar mwĩyũmbanie, nũke nĩmwie vaa. Na naete registrar wa birth certificate, ndisyoka nĩete registrar wa ivandĩ vaa. Asante. Kĩla mũndũ ose kyaũ? Kĩvandĩ. Na kĩla mũndũ osa kĩvandĩ, ndiũka na andũ ma IEBC, kĩla mũndũ ekata? Ose kula. Ose kula. Tĩeke kwasya tĩenda ũvĩndũa ũtongoi na tũi na kula. Ũtongoi ndũvĩndũĩka kũte kyaũ? Kũte kula. Atongoi ala twenda, ethwa nĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka na twenda ĩkĩa kĩvĩlanĩ, tũimwĩkĩa kĩvĩlanĩ vate kula. Na ndwĩkĩa mũndũ kĩvĩlanĩ vate kyaũ? Vate kĩvandĩ. Nĩw'o? Nĩw'o. Na inyw'onthe twĩenda tũkwatanĩe nĩ kenda tũvetange ũkya ũla wĩ Matũngũlũ. Amwe ma ene nthĩ mawĩta ta methĩĩtwe maithĩnw'a nĩ maovisi na kũthi kũndũ kũasa ĩla menda mavalũa ta ma syana kũsyawa katĩ wa angĩ. Nĩkwĩthĩwa syana oyu sya grade 9 siendee na ũregister mũtiani, na nĩkwĩthĩwa sukulu ĩndĩ nayo head teacher ĩso tũnaĩ na meeting na asyai, na neethĩwa akĩĩa kĩĩo nũkwenda ũregister syana, lakini asyai maina ũw'o wa kwosa birth certificate. Twĩkũlya ithyĩ, ĩtwathĩnie mũno, tumaa vaa mbaka Masakũ, na fare wa kuma vaa mbaka Masakũ nĩ mũnene mũno. Kwoou twĩkũlya kwa ndaĩa, keka nĩvatonyeka tũkaetewa o vaa Tala ti vaasa, tũkaendaa o vu vakuvĩ, nũndũ asyai aingĩ tũi na ũtonyi ũsu. Kuma Matũngũlũ ya ĩũlũ, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Kumana na livoti ĩsu, twamba kwosa ũthyũmũo o mũnini, nĩngwĩtha ndĩsyokethya na maũvoo angĩ mbeange. Ndũkathi vaasa. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakũnĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matukũ asavaa, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nthĩ ĩno ve andũ mawonie, ũkesĩla kyandanĩ kya kyuu kya kĩkw'ũ, ũkailitwe nĩ maisha, ũkona nthĩ ta yathela. Neekĩie saii syĩndũ 38 ila ikangwatwa. Neekĩwa mũthungo. 38. 38 consequences. And the 38th consequence was death. Te ve Nissan ĩngĩ yũkĩte. Wa? Na kwa bahati mbaya kwa yĩthĩa kũũ kwa Nissan ĩĩ yũkĩte. Na ĩsĩ nĩĩsembete. Ĩĩ. Kwatilwa vau kwa vau. Kũũ kwathi ũtee, nakwa nathi ũtee. Ũkavinyĩĩwa, ũkathiwa ũkavinya ta nganũ, ũkasisya mbee, ũkalea kwona kyeni, ĩndĩ mũthenya ũmwe ũkakwata ũkũsĩ. Ve ngewa sya andũ mesĩlile kĩvindunĩ, kĩvindu matonaa mbee, ĩndĩ malea kũkw'a ngoo, na mũthya kweethĩwa kyeni na ũtanu. Awethĩa na mwĩ mbau, ndwakwata ũmwe. Na ĩmwe fresh, kana nĩ mĩkũũ? Very fresh. Mũsengy'e ũndũ ũmwe. Ĩĩ. Waĩle ũmbĩa congratulations ndwĩ kũũ kũmwe. Oyu mũndũ ambĩte pressure syake na ilo syathũkĩa ũla mũndũ athũkĩa mũsuvyo. Kĩlungunĩ kya Verovero Show, kĩla kĩkakũkĩa kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, tũkakũetea ngewa ii, kũkwĩkĩa vinya, kũũnenga wĩkwatyo wa w'o, kana ona wesĩla mwakinĩ, no kuma wĩkenga ta thaavu. Vaa ũkakomana na mwene nthĩ taku wesĩlile thĩnanĩ ũtathimĩka, ĩndĩ yu ena ũkũsĩ, ngũmbaũ, atongoi, atanĩthya na atandĩthya makũnĩte maũndũ ma kũtũmĩka ta ngelekany'o, ala malĩle kũkw'a ngoo, ũkasoma, ũkatana, na kũmanya kana wĩ na ũtonyi wa kũvĩndũa na kwaĩlya thayũ waku nũndũ ndwĩkw'a ngoo. Kĩlungu kya Verovero Show nĩ kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, wĩ nake Veronica Syombua Willy, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũĩmi wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla wĩũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ yĩva, nĩwaĩle kwamba kũmanya wĩthi kũtea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũng'ithasya? Most of the time, ko nding'ithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye mũũnda nesa ũkesethya kĩw'ũ vau ngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩ na incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Ndyasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye teno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme tyo? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo, mũasa. Ĩĩ. Aya nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa, kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte tũindo tũini, no kĩthe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Wasya wa Mũĩmi, kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2 sya mawĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Karibu, nĩendee na kũmanyĩthya. Twĩsonga na mbee nĩ kana ateti nĩmakũlw'a matwaĩĩsye ũteti wĩ na mũuo mavindanĩ ala meethĩwa maitambũka makomanonĩ, na ĩndĩ livoti ĩsu ngwĩtha ndikũetee yo. Tũsyokethye livotinĩ ĩngĩ ĩtina wa mwanĩko mũnene ũla ũendee na ũkũsĩwa kyamanĩ kya Maendeleo Chap Chap, vala amwe ma atongoi ala masakũĩtwe na tikiti wa kyama kĩĩ mevo ma MCA na amemba ma mbunge yu, maminĩte kwoneka wandanĩ maiweta methũkũma kwa vakuvĩ na silikalĩ me ungu wa kyama kya UDA. Yu amwe ma ene nthĩ na atetei ma aki sya ene nthĩ kauntinĩ kana mũsyĩnĩ wa Masaku nĩmaendeea na kũkĩlya mawoni me kĩvathũkany'o kũkonia ĩtambya yĩĩ, maimũkũlya mũtongoi wa kyama kya Maendeleo Chap Chap Alfred Mutua atw'e sila wa kwĩkala silikalĩnĩ kana kũthũkũma na ngalĩko ya ũlei. Daniel Mwongela ena maũvoo aa. Atetei aa ma aki sya ene nthĩ maineenea vaa mũsyĩnĩ wa Masaku nĩmoonanie mawoni me kĩvathũkany'o. Amwe moo maimwenda mũtongoi wa kyama kĩĩ kya Maendeleo Chap Chap, Doctor Alfred Mutua, akũnze kyama kyake kya Maendeleo Chap Chap na kũlika silikalĩnĩ na mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Maendeleo Chap Chap should, as early as this time, has afforded to the UDA. And this happens because when you see the number of the MPs that we have in the government, they are only two from the Maendeleo Chap Chap. Na wakiwa wawili, when already they have made their decision to support the UDA. And kama wameamua kusupport the UDA, I don't see the reason why the Maendeleo Chap Chap leader, who is Doctor Alfred Mutua, to stay away or out with the party, akisema chama yake hataki kuifold ingie kwa serikali. Angĩ evo Fred Lau nĩmookĩlya mawoni me kĩvathũkany'o maikũlya atongoi mambe ũneena na ene nthĩ na kwosa mawoni matanamba ũkũnza kyama, maiweta o na kũtw'ĩka ĩvindanĩ ya ũteti, syama mbingĩ nikwatanaa na kũseũvya ngwatanĩo ĩmwe, ve na vata wa woni wa ene nthĩ kwamba kwĩthukĩĩw'a. If you look at the chapter on public finances, it's very clear on how everything should be, nini, we should have equity in distribution of resources. It doesn't matter that you are either in majority or minority side that you get development, because that means that if people have to get development by joining the government, it means that you are going to remain with only one party, and the aspect of multipartyism in our country is going to be eroded. Masuala ya hizi kama chama, a party, wanaenda wanaingia kwa chama zingine. Hiyo masuala tunaongelea ni muhimu juu kama ulichaguliwa na chama fulani, wenye walikuchagua walikuwa na imani fulani kuhusu we binafsi, we mgombeaji. Whenever sasa unaenda una switch, unaenda kwa mahali pengine, unaenda unapewa pesa, unaingia kwa chama ingine, hiyo sioni mimi ikiwa mzuri. Ũũ ũko ĩvindanĩ ĩla mũtongoi wa kyama kĩĩ kya Maendeleo Chap Chap, Doctor Alfred Mutua, mĩtũkĩ ũnoonekie aweta kana kyama kĩĩ kĩikũnzwa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masaku. Tũisonga na mbee nĩ kana ateti nĩmakũlw'a matwaĩĩsye ũteti wĩna mũuo mavindanĩ ala methĩwa maitambũka makomanonĩ. Wĩtano ũla waumwa nĩ ekali ma wodi ya Tũlĩmanĩ ĩvindanĩ yĩla meĩkomanĩte kũneenanĩsya mũuo nyũmbanĩ ĩmwe ya kũmbanĩa kĩsionĩ kya Kalawani. Ũu wĩũka ĩtina wa mwanake ũmwe kũvithũkĩwa na kũkũnwa nginya aũmĩw'a ngusanĩsyonĩ sya kĩũteti e kyathĩnĩ kya mathiko kĩsionĩ kya Mavindu. Titus Makau na livoti ĩĩ. Ene nthĩ ana ala mekomanĩte kũneenanĩsya mũuo kĩsionĩ kyoo nĩmaumanĩa kĩko kĩmwe vala mũndũũme ũmwe ũneethĩiwe aivithũkĩwa na kũkũnwa mũvaka kũũmĩĩw'a mathikonĩ kĩsionĩ kya Mavindu ngusanĩsyonĩ sya kĩũteti, na vala mamenda ateti matwaĩĩsye ũteti wĩna mũuo. Nĩneena nũndũ wa kĩko kĩneekĩkie nthĩnĩ wa Mavindu. Vandũ vanaĩ mathiko, nĩvanaĩ andũ ma siasa, na ĩla vanavikie vo, kĩmwana kĩmwe kĩĩtwa Kamwana Mboni, Kamwana Mboni nũnakũseiwe mũno na andũ ma siasa, nũnaũmĩiw'e, na nesa kwenda hospitalĩ kũiitwa. O na ũmũnthĩ ti mũvou, e nthĩnĩ wa thĩna mũnene wa kwaw'a nĩ vala ũnakũniwe. Nũnakũniwe na ũmĩw'a. Na ithyĩ ta tĩ andũ ma Tũlĩmanĩ, andũ ma siasa, twĩthwe twĩ siasanĩ ĩvinda yasa mũno, kuma kũũ early 50s kũvika ũmũnthĩ, nĩtaumanĩa kĩko kyu. Syĩtwanĩ ya Yesũ. Syĩtwanĩ ya Yesũ. In the name of Jesus. Amen. Nĩtaumanĩa kĩko kĩu. Nũndũ kũu nĩ kũviolate one's rights. Kwoou ithyĩ Tũlĩmanĩ nĩtũũkũlya andũ ma siasa, pa mavika onthe, kĩla mũndũ anewe ndaĩa, kwĩanana na ũmanyi wake na ũneeni wake. Nũndũ kĩko kyu kĩneekĩkie, nĩkĩnaetie aibu nene nthĩnĩ wa Tũlĩmanĩ, kĩnaetie aibu nene nthĩnĩ wa mũsyĩ wa ũla ũnaũmĩiw'e. Na nĩtũũkũlya ateti, va mwavika inyw'onthe, o na ethĩwa wĩ mũteti wumĩte va na va, waĩle ũnenga mwene nthĩ ndaĩa, ndwaĩle ũmũkũna na ũmũũmĩsya. O ĩngĩ ene nthĩ aa nĩmakũlya ateti manengane ndaĩa, na ethĩwa mũndũ nĩwavĩtya osewe matambya ala maĩlĩte vandũ va mo kwosa mĩao na moko moo, na vala maumya ũkũlyo kwĩ andũ onthe kwĩvetangaa vala ũteti ũtekũmendeesya vandũ va kũlua nduuthĩ. Ethĩwa nĩ mavĩtyo ũneekie, anaĩle ũtwawa vala vaĩle ũtwawa, mũndũ akasilwa amina ũvĩtya mĩao ya Kenya. Kwoou nĩtwakũlya andũ ma Tũlĩmanĩ onthe nĩmaleana na kĩko kĩu. Na twasya, ethĩwa nĩ mũndũ ũnũkaĩtya kĩvĩla nthĩnĩ wa Tũlĩmanĩ, oke na mũuo, na oke kwa waĩlu, twaneena ũu. In the name of Jesus. Amen. Na nĩumanĩa kĩko kyu kyaneenwa nĩ mũsee ũsu, nũndũ kũi kũkitĩa mathikonĩ na kwĩtasya kula ũtũmĩte andũ kĩndũ kyu nĩ kĩthũku. Na ene nthĩ nĩmo maamũaa mũndũ ũla mekwenda. Etha nĩ mũndũ nĩwaũngama mbee wa andũ aneene, etha ndeendeka, ũla ũteũmwenda okĩle athi nza kana athi kũla kwaĩlĩte, nĩ kana kwĩthwe mũuo. Ithyĩ twenda siasa syĩ na mũuo, nĩ kana mwene nthĩ ethwe mũimaa, nĩ kana ũla ũngĩ ũkwĩtya kĩvĩla, etha ndũũmwenda, ũkĩla ũthi wasye ndũũmwenda, nũndũ vai vata va kaũ, na nĩtwaumanĩa nthakame ya kwĩtĩkya syĩtwanĩ ya Yesũ, na twĩenda mũuo, na tũienda na mbee, nĩ kana ũla wĩosa ũshindi kuma kwa Ngai, eosa kĩvĩla kĩ na mũuo, na iendeea na mbee. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo kuma wodinĩ ya Tũlĩmanĩ, sub-kaũntĩnĩ ya Mbooni, kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Tũthi Mombasa, ngwatanĩo ya aka kyamanĩ kya UDA ũvonge wa Mombasa, ala mekwĩyĩta Warembo na Fire, nĩmaleana na mũvango wa kyama kya ODM wa kwĩthĩwa na isio ila matekwenda syama ingĩ iyũngamye ateti kana zoning, kwa kĩla maweta ta kĩ ũvathũkanu na demokrasia. Maineena kavindanĩ ka kwambĩĩsya ngwatanĩo ĩĩ yoo matongoew'e nĩ ũla waĩ mũtongoi wa aka kauntinĩ ya Taita Taveta, Joyce Wanjala, amwĩtu aa nĩmaleana na mũvango ũũ, maiweta kana kyama kya UDA kĩna ũtonyi wa kũsinda ivĩla na kũnenga amwĩtu ũthei wa kũtongosya. Angelina Mose, livota witũ wa Mombasa. Aneenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, amwĩtu kyamanĩ kya UDA nĩmaweta kana mayĩtĩkĩlana na ũkũlyo wa kyama kya ODM kũtiwa mwanya wa kũkitĩa ivĩla sya kĩũteti ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Na hapa Mombasa sisi tunasema kwamba hatutaki zoning, na sisi tuna imani kwamba kiongozi ambaye tayari tumeona track record yake kama Secretary General wetu wa chama, yeye ndo ataweza kukomboa Mombasa na si mwingine ni Hassan Omar Hassan. Na hapa Mombasa tumeelezana kwamba kina mama, pesa ya National Government Affirmative Action Fund ni haki ya kina mama, na katiba inasema kusikuwe na discrimination na kukuwe na equal distribution of resources. Na tumekubaliana kama kina mama, 2027 mimi ndo nitakuwa women rep hapa Mombasa ili tuweze kuendeleza maendeleo ya kina mama. Nĩmaweta kana yu kĩla kyama nĩkyaĩlĩte ũngamya ateti moo ivĩlanĩ kĩvathũkany'o na kũsindana ũndũ vaĩlĩte. Kwa muungano wa UDA na ODM, sisi kitu tumekataa, kama mimi nasimama Shimanzi ward kama MCA, na tumekataa zoning. Zoning hatutaki, kila mtu mume ni nguvuze. Kwa hivyo ODM walete watu wao na sisi tuko, atakayeingia ndiye ataendesha bendera ya broad base. Vuguvugu hili ni ambalo litaenda kushikana pamoja na President wetu William Ruto na vile vile Deputy President ambaye ni Kithure Kindiki kwa ajili ya kuweza kupanga mambo yetu ya kuenda mbele katika 2027 na kuhakikisha kwamba wamerudi katika nafasi nyingine ya pili katika uongozi. Tumeona uongozi ambao wa President William Ruto, kitu kimoja ambacho tunafurahia sisi especially kama wamama ni kuweza kuleta amani pamoja na marehemu ambaye aliweza kutangulia, ambaye ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ĩngĩ nĩmaweta kana yu mwanya wa mũnini wa president nĩũkũendeea kwĩthĩwa wĩ wa Kithure Kindiki, maivũthĩĩsya ĩtambya ya ODM kũendeea na kũsukumĩĩsya kũnewa mwanya ũsu. Bado President Ruto anafanya kazi na deputy ambaye ni Kithure Kindiki, na bado hajasema kwamba ataweza kubadilisha deputy president, na mazungumzo hii ya broad base 2027 bado yanaendelea. Kwa hivyo tutasubiri mpaka yaweze kufanyika ndio tujue President Ruto anachagua nani kuwa deputy wake. Kwa sasa tunajua ni deputy Kindiki Kithure, na wakati anarudi na president, hiyo ndo tunajua. Ngilivoti ya Vilingi wa Mauvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na mũthya nĩ kana mathaũ ma Safari Rally ala manathelile kwĩ wakyumwa kũya Naivasha kauntinĩ ya Nakuru mewetwa ta manaetie maũseo angĩ ũvathũkanu na maũtanu ma mathaũ aa, na vala atandĩthya kuma isionĩ kĩvathũkany'o manakwatie ĩvuso ĩseo na kũete ũkwati mũnene kĩsionĩ kĩu. Amwe ma atandĩthya nĩmaelesya ũndũ kambuni wa Safaricom ũtũmĩie ũtandĩthya woo kwaĩlya kana matũmĩe ũtandĩthya woo waĩla kwĩsĩla kũmanenga mĩkovo mĩnini walany'onĩ wa Taasi Pochi ũla wĩ ungu wa Pochi la Biashara, na ĩngĩ ndĩvi kwĩsĩla M-Pesa simũnĩ kwĩthĩwa imatetheeisye vanene. Susan Kavili na livoti ĩĩ. Mathaũ ma Safari Rally ala maendee mũsyĩnĩ wa Naivasha, kauntinĩ ya Nakuru, mewetĩkana ta mokĩlĩlye ũkwati kwa ala mena viasala nini kumana na namba nene ya ene nthĩ ala matambũkie kĩsionĩ kĩĩ kũkũsĩĩa masindano aa. Ala mena viasala kuma kũndũ kĩvathũkany'o kwa nthĩ nĩmavikie Naivasha nĩ kenda kũtwaĩsya mawĩa moo. Kwa majina naitwa Maria Wanjiru, nimetoka Nairobi. Tuko na butchery huko Roysambu, tunachoma nyama, kuku, na tumekuja huku Vasha juu ya Safari Rally kuwachomea nyama. Okay, nilikuja tangu Thursday, nimekuwa hapa. Tumekuwa huko chini Kidong. Sasa leo tukakuja hapa, na so far tangu tukuje biashara imekuwa sawa, iko sawa, hatuwezi complain. Samuel Kirubi, ũla nĩ ũmwe katĩ wa atandĩthya anene, nĩwaelesya kana kambuni wa mĩkũmũkanĩlye wa Safaricom ta wĩthĩĩtwe wĩnengane mĩkovo nĩ kenda kwaĩlya maviasala. As you know, this event brings a lot of businesses from all over, so we have subsidiary businesses around, and they use our M-Pesa for payments because it is safe, it is secure, you can't have reversals around it. So you see customers using Pochi, customers using Lipa na M-Pesa, pay bills. If you went to the tent, the KCB tent, you had to have a pay bill. Amwe katĩ wa atandĩthya nĩmasyaa masindano asu nĩmaetie vaita mũnene nthĩnĩ wa mawĩa moo kumana na wingĩ wa andũ ala mombanĩa Hell's Gate National Park na Sleeping Warrior kũsyaĩĩsya mathaũ asu. So hapa penye niko ni kwa Shiro Choma Zone, ndio Shiro hapa na Diana, ili tuweze kuwauzia marafiki wetu wenye wamekuja kutujoin kwa event pamoja. Biashara si mbaya, so far so good. Hatuwezi complain. Tunafurahia kwa sababu as you can see, we have customers. So nyinyi pia tunaomba mkaribie tuwauzie so that you can promote us. Ene viasala maikwatya maũthũkũmi ma Lipa na M-Pesa, Buy Goods maithĩnĩkĩa ndĩvi mbingĩ kumĩla ĩvindanĩ ya mathaũ asu, kuma ĩla masyokie mwakanĩ wa 2021. Wateja wangu wanatumia pochi ya biashara. Pochi iko sawa juu mteja hawezi reverse pesa. Pia sometimes nachanga do wakati inaweza kaa. So siwezi toa pesa kwa pochi, inakaanga tu huko. Hata nikitumia send money, ndazituma kwa pochi. WRC Safari Rally nĩmaendee kwaĩlya ũtalii na kwongela ũkwati wa Kenya. Mimi naitwa Mwangi Kariuki. Nimetokea Nakuru. Kazi yangu ni kuuza kite, na wakati siuzi kite huwa nashona manguo. Aha, hii ni mara zote nimekuja. Tangu mwaka gani? Ilikuwa, sijui kaa ni 2020, 2021 ama 2020. Hii mwaka ndio sioni kaa kuna biashara. Hizo zingine zilikuwa biashara, but sahi bado ni mapema. Wacha tungojee tuchapachape display. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili. Ĩtina wa ndatĩka nini nĩnĩtha ndĩsyokethya na maũvoo ala me mathangũnĩ, ĩthangũ ya Daily Nation na ĩthangũ ya The Standard. Kwoou ndũkathi vaasa, kĩlungu kya Amũka nĩkĩendee.